Eks jääme ootama, kuni uus töövär vaatajateni jõuab. Kui muusika ja filmimaailma juba väikese visiidi me tegime, siis järgmiseks külastame hoopiski tantsumaailma. Nimelt Taina käis uurimas, millised väljavaated on tänapäeva headel Eesti hip-hop tantsijatel. Hip-hopi nagu, et hip-hopi ma olen kuskil 8 aastat teinud, aga ei, ma läksin venna järgi, ema pani mind võistlust tantsu tantsima ja see oli kuskil 6-5 aastaselt ja siis ju siis sealt kuskil mingi pisik külge ei nagu. Mis arvad, milline on Eesti tase hip-hopi tantsus? Kuidas võtta nagu, et selles mõttes, et tõuseb kogu aeg see tase, aga nagu raske seletada, on väga häid truppe ja on väga nagu nõrke truppe, et need nõrgad trupid on kuidagi nagu vale stiilis kinni, et nad nagu ei taha tunnistada, et tuleb nagu midagi uut ka nagu leiutada ja teha, aga muidu nagu vaikselt tõuseb, et päris jääb. Mis on sinu eesmärgi, kuhu sa tahaksid juuda? Kuna me elame Eestis, siis nagu tead, iga alaga ka sport on nii, et ei ole väga nagu võimalus või eesmärgi kuhugi minna. Tähendab seda, et järelikult tuleb nagu kas või mingiks ajaks tuleb Eestist ära minna, et lihtsalt otsida mingid võimalusi, kui nüüd tantsuga kuskil jõuda. Enda puhul loomulikult üks kõige suurem eesmärk, et kuhugi mis iganes Ameerikasse jõuda, kellegi muusike videosse töötada, anda workshoppe töötada sellisena, nagu ma tahan. Come on! Kui sa oled tantsija, sa oled kunstnik. Sa teed elava pilte. Sa nagu saad enda näidata enda emotsiooni. Need kõik kostüümid ja siis kõik nägu ja kõik, mis on seatud. See on lava, see on performance, see on kõik. Muusika videos ma olen olnud ja mitu korda ja siis filmis ja reklaamis ka. Kõik antis mulle tants. Kas hip-hop on sinu jaoks uksi avanud? Jaa, loomulikult tähendab. Mul on väga suur au olnud väga heade artistidega esineda olnud. Nagu? Nagu? Sina? Jaa, see on tõesti. Nagu Lauri, nagu Soul Militia. Tänu Laurile oleme saanud Rihanna soojendus esinedeks. Mis iganes, neid asju on nagu. Ja mõnikord juhtub nii, et sul on vaja tantsida võttel ja mis on järgmisel päeval ja koreograaf tuleb alles kuskil täna õhtul, jah? Ja sa pead terve öös õppida koreograafiat ja vara hommikul minna võtetele. Teha kogu 24 tundi seda tantsida ja olla nagu... Aga kui nüüd hip-hop tantsu nagu ikkagi lõbune võtta, siis loomulikult mul on väga lahedad nagu tööd ja esinemised olnud, kus ma olen käinud ja teinud. Muidugi ma olen näinud nagu
väga positiivsed asjad tänu tantsule. Ma arvan küll, et on uksi avanud. Ja. No igal juhul tänud ja loodame, et me näeme varsti siin Timberlake'i videos. Ma loodan ka. Kui ka teie teate andekaid inimesi, kelle maailma me kõik võiksime paremini tundma õppida, siis andke sellest meile julgesti teada aadressile teler@teler.tv. Hetke pärast oleme tagasi ja siis tutvustab Heti Tulve meile melogurmaane, kellele pole mõtet muusikat serveerida digitaalsel kujul. Nii et jääge meiega!